Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine sağlıklı kürlerimizden 3 tanesini yapacağız arkadaşlar. Kuru öksürüğü şıp diye kesen 3 muhteşem kür tarifi vereceğim arkadaşlar bugün. Malum kış aylarının da gelmesiyle birlikte özellikle boğazlarımızda hassasiyetler oluşmaya başladı. Kronik öksürüğü olan arkadaşlar var aramızda. Astım rahatsızlığı yaşayan arkadaşlarımız var veya en ufak etkide, en ufak soğuk algınlığında, en ufak üşütmede hemen boğazları, bademcikleri şişen kıymetli arkadaşlarımız var. Şimdi bütün bu arkadaşlarımız için doğanın bize sunduğu 3 muhteşem kür vereceğim arkadaşlar. Bunların hepsi doğal kürler. Kürümüzde sarımsak kullanacağız. Sarımsaklı süt kürümüz var bir tanesi. Bir tanesi bal ve zencefil ile yaptığımız kür olacak. Limon da ilave edeceğiz. Diğer üçüncü kürümüzde ise soğan suyu kullanacağız arkadaşlar. Muhteşem şifa kaynağı bu kürleri mutlaka uygulayın arkadaşlar. Sizler de benim gibi özellikle kış aylarında böyle boğazınıza yapışan inatçı bir öksürük, inatçı bir sıkıntı, gıcık hali var ise mutlaka bu kürlerden bir tanesini deneyin arkadaşlar. Birer hafta deneyin. Hangisinden daha çok fayda gördüyseniz onu kullanmaya devam edin. Arkadaşlar bazen şifa hemen yanı başımızda durur ama biz şifayı antibiyotiklerde, ilaçlarda, şuruplarda, bir takım tıbbi tedavilerde ararız. Fakat alternatif tıbbı uygulamayı her zaman maalesef unutuyoruz. Tıpkı benim gibi. Evet arkadaşlar, yaklaşık 3-4 yıldır kronik bir öksürüğüm var. Kış aylarında fazlaca artıyor bu. Bu sene bir arkadaşım bana, çok sevdiğim bir arkadaşım, ona da çok teşekkür ediyorum buradan. Sarımsaklı süt içmemi söyledi ve gerçekten faydasını gördüm arkadaşlar. Şimdi özellikle sarımsaklı sütle başlayalım. Birinci tarifimiz sarımsaklı süt tarifi arkadaşlar. Ben bu şekilde 4 diş sarımsak kullandım ama eğer büyükse sarımsaklarınız 2 diş yeterli olacaktır arkadaşlar. Sarımsaklarımızı güzel bir şekilde havanda dövüyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde o sarımsak özünün çıkmasını sağlayacağız. Arkadaşlar sarımsak gerçekten Allahu Teala'nın insanlık alemine vermiş olduğu, sunmuş olduğu en güzel nimetlerden bir tanesi. Bugün insanlar, gençler sarımsaktan soğutuluyor bir şekilde. Ay sarımsak yemişsin, kokuyorsun. Yok efendim işte sarımsak yenir miymiş, olur mu arkadaşlar? Uygun şekilde, uygun zamanlarda mutlaka tüketmemiz gereken bir kür sarımsak. Evet arkadaşlar, şimdi bir yandan da kürümüzü yapıyoruz. Bir bardak, bir su bardağı süt kullanacağım ve 2 diş, eğer büyükse 2 diş ama sarımsaklarımız benim gibi küçükse 4 diş kullanacağız arkadaşlar. Miktar aşağı yukarı 1,5 çay kaşığı kadar olacak arkadaşlar. Siz ona göre ayarlarsınız. Aşağı yukarı 1,5 çay bardağı, hatta 1 çay bardağı diyelim arkadaşlar. Çünkü tam dolu değil. Aşağı yukarı 1 çay bardağı kadar sarımsak özümüz olacak elimizde. Evet, hemen şöyle bir karıştırıp ocağa alacağım arkadaşlar ve sarımsakla birlikte biraz ılındıktan sonra kürümü kullanacağım. Arkadaşlar sarımsak balgam söktürüyor, kronik öksürüğü ömür boyu kesiyor. Bu kürümüzü bir hafta boyunca geceleri yatmadan önce kullanacağız arkadaşlar. Yatmadan önce sarımsaklı sütümüzü içiyoruz ve yatıp uyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sarımsak bakterileri öldürüyor. Bu sebeple bakteriyel kaynaklı enfeksiyonlara da iyi geliyor. Bu sebeple balgam söktürüyor zaten arkadaşlar. Çeşitli sebeplerle tıkanan solunum yollarını açarak rahat nefes almamızı sağlıyor. Astım ve buna bağlı tıkanmalara da çok iyi geliyor arkadaşlar. Ayrıca
sarımsak muhteviyatında bulunan B6 ve C vitaminleri, demir, kalsiyum, bakır, manganez gibi mineralleri de bize sunuyor arkadaşlar. Müthiş bir şifa kaynağı olarak karşımıza çıkıyor sarımsak. Evet, artık yavaş yavaş sütümüz de ılıdı. Bakın arkadaşlar, ne çok sıcak olacak, yani kaynatmıyoruz da ama soğuk da bırakmıyoruz. Ilık, yani sıcağa yakın ılık bir sütümüz olacak arkadaşlar. Bunun sıcaklığı da aslında çok önemli. Çok sıcak içmiyoruz hiçbir şeyi. Çok soğuk ve çok sıcak içmiyoruz. Boğaz hassasiyeti bulunanlar lütfen çok sıcaktan ve çok soğuktan kaçınıyoruz. Ilık bir şekilde yudum yudum içelim arkadaşlar. Öyle burnumuzu kapatıp bir nefeste içmiyoruz. Yavaş yavaş. Bakın bu kürde, ay bu sarımsaklı ben içemem, çok zorlanırım, zaten sarımsağı sevmiyorum diyorsanız hiç korkmayın. Burada sarımsak gerçekten kokmuyor. Süt sarımsağın o kokusunu alıyor. Zaten hafif de ısıyla müdahale ettiğimiz için sarımsağın kokusu kalmıyor arkadaşlar. Allah'ın izniyle bir hafta deneyin. İnşallah şifa olur sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kürümüze geçiyoruz. Öksürüğü kesen şifa kürlerimizden ikincisine geçiyoruz arkadaşlar. Bu kürümüz ballı, limonlu zencefil kürü arkadaşlar. Bunu çokça zaten birçoğumuz duymuşuzdur ve hatta birçoğumuz belki de bu kürü kendi hayatımızda uyguluyoruzdur. Bugün bir kez daha göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi bunun için elimde gördüğünüz kadar bir zencefil kullanıyorum arkadaşlar. Bunun birazcık daha azı da olabilir elinizde varsa. Ne kadar kullanabileceğiniz aslında şöyle 2 kaşık kadar zencefil suyu çıkıyor arkadaşlar, bundan 2 yemek kaşığı kadar. Bunu kullanıyoruz. 1 tatlı kaşığı bal ve çeyrek limon kullanacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz zencefilin antibakteriyel özelliği var ve bu özellik sayesinde bakteri kaynaklı tüm rahatsızlıkları tedavi ediyor arkadaşlar. Ben bu arada zencefilimi rendemin küçük gözüyle rendeledim. Şimdi bir güzel suyunu sıkıp o küçük tabağa alacağım. Evet, şimdi güzelce suyunu sıkıyorum. Arkadaşlar dediğim gibi 2 yemek kaşığı kadar falan bir zencefil suyu çıkıyor dolu dolu buradan, bu miktardan. Ama 1 yemek kaşığı da yeterlidir arkadaşlar. Dediğim gibi miktar size kalmış. Çünkü zencefil biraz acı bir bitki olduğu için ne kadar çok olursa o kadar acı olacak. Balı da ona göre ayarlarsınız arkadaşlar. Zencefil gerçekten tedavi edici bir özelliğe sahip. Özellikle ballı zencefilli limon kürü vücut direncini artırıyor. Kış aylarında hastalıklardan korunmak için gerçekten birebir bir kür arkadaşlar. Ses kısılmalarına iyi geliyor. Ondan sonra yüksek antioksidan içeriyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde yüksek ateşin düşürülmesine yardımcı oluyor. Bin bir derde deva gerçekten arkadaşlar. Allah'ın bir lütfu bizlere zencefil. Şimdi zencefil suyumuzu koyduk ve çeyrek limonumuzu da hemen ekleyeceğiz. Birkaç tane çekirdek vardı, hemen onları aldım. Ve limonumu da sıkıyorum arkadaşlar. Şimdi 1 tatlı kaşığı kadar da bal ekleyeceğiz. Evet, balımızı da ekledikten sonra bu muhteşem şifa kaynağı kürümüzü de hazırlamış olacağız. Arkadaşlar hazırlamış olduğumuz bu kürü sabah akşam kullanabiliriz. 7 gün uygulayalım arkadaşlar. Yani bir hafta uyguluyoruz. Bir hafta sonra eğer düzelme olmuşsa devam etmeyebiliriz. Ama baktık ki herhangi bir düzelme yok, sakın bırakmayın arkadaşlar. 14. güne kadar devam edin. Yine bir düzenli olmazsa 21. Bakın 7'nin katları halinde kürümüze devam ediyoruz. Hiçbir zararı yok. Zencefil, bal ve limon karışımının bize hiçbir zararı yok. Fakat tansiyon hastası olanlar limon kullanımında birazcık daha dikkatli olabilirler. Koymayabilirler limonumuzu. Sadece bal ve zencefille yapabilirler. O şekilde faydalanabilirler. Bir hafta yapıyoruz. Sabah akşam bir tatlı kaşığı sabah akşam şurup gibi
alıyoruz arkadaşlar. Bu karışımı buzdolabında muhafaza edebilirsiniz bir gün arkadaşlar. Bir günden fazla durdurmuyoruz. Her seferinde yeni yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaparsınız. Bunu bir günde içersiniz arkadaşlar. Örneğin sabah kalkarsınız, aç karnına şurubunuzu içersiniz veya mide hassasiyetiniz varsa tok karnına kullanın arkadaşlar. Akşam aynı şekilde yine yemekten sonra tıpkı şurup içiyor gibi kalan bir yemek kaşığını da akşam tüketirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bu mucize kürümüzü de bir hafta uygulayıp duruma göre bakıyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim şimdi üçüncü kürümüze arkadaşlar. Bu kürümüz soğan suyu ve baldan oluşuyor. Çok basit. Bakın benim soğanım biraz büyük olduğu için şimdi onu ben yarıya böleceğim zaten. Soğan A, B, E ve C vitaminleri içeriyor. Fosfor, kalsiyum, iyot, sodyum ve potasyum gibi mineraller içeriyor arkadaşlar. Tedavi etme özelliği antik Mısır dönemine kadar uzanıyor arkadaşlar soğanın. Bakın çok eski bir tedavi metodu olarak kullanılıyor soğan. İdrar söktürücü etkisi var, şekeri düşürüyor, sindirimi kolaylaştırıyor, iltihap sökücü ve yaraları iyileştirme özelliği var. Bakın boğazınız tahriş oluyorsa, herhangi bir iltihabik durum varsa bunları kesinlikle düzeltiyor, iyileştiriyor arkadaşlar. Eğer şimdiye kadar denemediyseniz lütfen deneyin. Kendiniz için bir şeyler yapın arkadaşlar. Bakın hiçbir şekilde içerisinde kimyasal yok. Sizin sağlığınız için Allah'ın hediyesi arkadaşlar. Mutlaka hayatınızda uygulayın. Mutlaka fayda göreceksiniz ve ben inanıyorum ki yorumlar kısmına yazacaksınız arkadaşlar. İyi ki bunu söyledin, iyi ki duyduk diyeceksiniz. Ben de bir Allah razı olsun demeniz benim için yeterli olacak. İnşallah fayda görürsünüz arkadaşlar. Bakın yarım soğanımı güzelce rendeledim. Zaten hemen suyu çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, hemen şöyle suyu aşağı doğru aktı zaten tabağımızda. Bunu şu küçük tabağımıza alacağım ve bir tatlı kaşığı kadar bal ekleyeceğim. Yine bu bir yemek kaşığı kadar oldu arkadaşlar yarım soğan. Bir tatlı kaşığı da balımızı ilave ederek bunu da yine aynı şekilde şurup gibi kullanacağım arkadaşlar. Kesinlikle boğazlarımıza iyi gelecek. Dediğimiz gibi soğanın hakikaten çok güzel özellikleri var arkadaşlar. En güzel özelliklerinden bir tanesi balgam söktürüyor ve boğazı yumuşatıyor arkadaşlar. Günlük hayatınızda da bol bol soğan tüketmenizi öneriyorum. Doğrayıp tuzlayarak, sumak ilave ederek soğanı mutlaka yemeklerinizin yanında kullanın. Kesinlikle boğazlarınızı yumuşatacak ve iyi gelecektir. Bakın ben yıllardır boğaz enfeksiyonları, kronik boğaz rahatsızlıkları yaşayan biriyim. Hepsi fayda gördüğüm kürler arkadaşlar. Ben zaten kendi yapmadığım hiçbir şeyi sizlerle paylaşmıyorum kıymetli kardeşlerim. Mutlaka deneyin. Biiznillah şifa bulursunuz arkadaşlar. Bakın şifa Allah'tan. Öncelikle Allahü Teala'dan bizlere şifa vermesini niyaz edip daha sonra da Allah'ın bize vermiş olduğu nimetleri güzel bir şekilde bir araya getirerek kullanacağız ve şifa bulacağız arkadaşlar. İnşallah gerçekten bunlardan şifa bulursunuz. Ben de ufacık bir vesile olmaktan mutlulukların en güzelini yaşarım arkadaşlar. Dilerim hepsi sizler için faydalı olur. Eğer bu kürlerden fayda gördüyseniz, kullanıp görüyorsanız ya da bu videoyu izledikten sonra mutlaka yorumlar kısmına belirtin arkadaşlar. Ben de bununla mutlu olayım. Tarifler hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve bu videoların devamından haberdar olmak için lütfen ücretsiz olarak kanalıma abone olun. Şimdiden sağlıklı günler, Allah'a emanet olun.